umugambi mwunganire n'umugambi washizweho wumvikanywe ko n'abanywanyi b'ishirahamwe ry'abarundi baba muri leta zunze ubumwe za Amerika Dikobu kugira ngo bashigikire bantaho nikora mu ntara zitandukanye z'igihugu cy'u Burundi na cyane abana b'imfuvyi abahevye amashure biturutse ku mikoro make y'imiryango bavamwo. Ishirahamwe Dikobu rirafasha no kurihira amafagitire ababa bari mu bitaro babuze uburyo bwo kuriha. Mwaka w'2021 ishirahamwe Dikobu riramaze gushigikira abana bantaho nikora n'imfuvyi bo mu ntara zitandukanye z'u Burundi mu kubaronsa ibikoresho vy'ishure kugira ngo bashobore kubandanya amashure. Uwo mugambi rero uramaze gufasha abana bantaho nikora bo mu ntara za Bujumbura, Rutana n'ahandi. Mu ntumbero yo kubandanya kandi uwo mugambi no mu mwaka wa 2024 uwurongoye ishirahamwe Dikobu Samuel Ndayiragije aributsa abanywanyi b'iryo shirahamwe ko igikorwa cyo gushigikira abana bantaho nikora n'abafise amikoro make kizobandanya kugira ngo berekane umutima w'urukundo. Umugambi mwunganire n'umugambi twatanguranye na Dikobu kuva 2021 na kabiri na gatatu, hanyuma ubu turi mu 2024 n'umwaka ugira kane kuri uwo mugambi. Umwaka wa mbere twakore mu ntara ya Rutana, umwaka wa kabiri twakore mu ntara ya Makamba, umwaka wa gatatu twakore mu Buterere mu ntara ya Bujumbura. Ure tugiye mu mwaka ugira kane intara tuzakoreramwo ndagushinzizo biye ntayonzi kugeza igihe abarundi ba muri Amerika bahurikiye muri Dikobu bamaze gushiramo uburyo bwabo bazica baje inama n'ingingo bakavuga bati ubu tugiye gukora muri no ntara. Samuel Ndayiragije akaba rero ahamagarira abanywanyi ba Dikobu n'abatari abanywanyi guterera uwo mugambi kugira ngo bazoshobore gushigikira benshi bashoboka kurusha uko vyakozwe mu myaka iheze. Ubu rero nagomba nshingira ko ntera kamu barundi kazi mwese dukorana muri Dikobu. Mbane bahizagiye ko mukora neza. Namwe mutagiye cyo mufasha mu no mugambi mwaracerewe shigikira muterere mu iterambere rusangi kuko n'umugambi ufasha abana b'imfuvyi bantaho nikora kugira ngo tubasubize mu ishuri bige baronke ubumenyi ejo bazobe abategetsi b'ejo bazobe abantu bafise ico bafise n'ico bamariye abandi. Naho rero bahamagariye mwese guterera muno mugambi mwunganire mu ntara muherereyemwo intara yose turafise abo dukorera muri Dikobu tugabasaba guterera muhereye mu ntara murimwo na cane mu gutanga amadolari uhera kuri 1 2 3 10 20 50 100 igihumbi uko uburyo bwawe bungana kandi bivanye nuko umutima wawe nyene ukurongora. Rero ndabashimiye nshimiye abo twatanguranye muri Dikobu, nshimiye abo bose amaze guterera kandi baramaze kubona yuko gutanga kwabo kuzana imigisha kuko abo bafashe barashima, abo twafashije mu Rutana barakenguruka, abo twafashije i Makamba barashima, i Bujumbura barakenguruka. Uno mwaka rero wa 2024 ni umwaka w'igitangaza. Twifuza gukora cyane tugafasha benshi bashoboka kurusha uko twabikoze ubwa mbere. Imana irahezagire rero Samuel Ndayiragije muterere mucishe kuri Zer Cash App canke nari bikashe mu Burundi birakunda kugira ngo dushobore gukoresha amahera kwa mahera twegeranya yose akora i Burundi. Nukuvuga dafise amadolari uduhaye amarundi i Burundi turayakira. Stella Uwimana arongoye ugwaruka rwo muri Dikobu nawe nyene avuga ko guterera kugira ngo abana bafise amikoro make baje kwishure ko ari kimwe mu bigaragaza ugushigikirana mu bantu na cyane gushigikira ugwaruka. Kubwiwe avuga ko amahirwe yagiriwe yo guca ku ntebe y'ishure ko yumva ko n'ugwaruka rufise amikoro make nago goyaronka. Stella Uwimana arongera ati intererano uko yoba ingana kose kuva ku idolari rimwe gushika uko umuntu ashobojwe n'ingirakamaro. Umugambi mwunganire rero w'abarundi baba muri Amerika bahurikiye mu
ishirahamwe Dikobu utegekanya ko buri mwaka ugurira abana bantaho nikora n'imfuvyi ibikoresho vy'ishure hamwe no kurihira abari mu bitaro amafagitire baba barivurije ko ariko yabananiye kuriha ngo basohoke ibitaro biturutse ku mikoro make y'imiryango baturukamwo. Ico gikorwa rero co gufasha biciye mu mugambi mwunganire w'ishirahamwe ry'abarundi baba muri leta zunze ubumwe za Amerika cama gikorwa muri rwa rukurikirane rw'ibikorwa vy'indwi yahariwe abarundi baba mu mahanga bita Semaine de la Diaspora.